Þóroddur, sonur minn sæli. Já, minn kæri faðir. Viðrar nú vel til oftára það, sonur sæli. Nú ljái ég þér þennan pening og þú skalt nota hann til að kaupa þá þrjá drumba sem ég á eftir að borga fyrir. Því nú liggja vötn öll til Austsanda Eyjafjarðar. Ekki kastaði!